Sigra mangkin punggal titiang lampahi deh. Inggih. Kagiat sané mangkin gelisang titiang ngaturang pamargan Ida Pranda Sakti. Nyosok donat luih. Wau sang sané mangkin sampun manyusul ring tengahing alas sané madurgama pisan. Manék tadon jurang. Malih Ida ngraras ring bebukitané, asapunika taler nedunin pangkung sané dalem. Siang dalu tan rariana. Yadiastuna rahina inggihan wengi, nénten nahanang pacang mararian. Kagiat wénten bojog kanggé. Tan pasangkan wénten raris bojog panggihin Ida. Kecas-kecos ring carang kayuné. Mega-regan sareng ruangnyané sami. Mabinal-binal ipun I Bojog sareng kancanipun sami ari kenjekan punika. Anak lingsir raris Ida mangandika. Duk punika mawecana raris Ida Paranda marepi ring I Bojog makasami. Duh nara makasami. Duh, Bojog ajak makejang. Tuah saja iba ngelahang alasé tengenan. Dong tujuin gelah lampah. Gelah ngidih welas tekén iba. Dong pitujuhin gelah mambang apang tuara paling gelah dini. Kiya laku ngalih désa. Kiya laku gelah ané jani. Apang gelah manggihin désa. Watek boyog manyauri. Wiakti sakadi kresep ipun I Boyog ring pawecanan Ida Anak Lingsir nuli masaur. Ban kipekan masariot pada kipekangin. Sarwi galak pisan. Nguyah-nguyah anggan Ida Anak Lingsir. Mabudi pacang nadah.